Awe ta un produkshon di Eagle Eye Media i Eric Alvarez Productions. Bon bini, bon felis mahinta. Awe ta djamars 27 di oktober 2020 nos ta kla pa presenta bo un otro awe. Net net ora mi a lanta fo'i mi kama e awaseru a bira kai anto mi di ok subi bek of no na mi lanta kaba pero pesan ku net a bolta un tiki mas a haña un dushi pal di awa prome ku nos a habri dia aki ku awor si sol a sali i nos ta spera ku e sol lo ta keda asina durante dia pero mas aki rato nos ta bai duna bo nos pronostiko di tempu pa asina nos sa kon nos tempu ta bai ta den e proksimo 24 oranan. Bon bini na abo ku ta sigui nos na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba, Saba, Statia, Sint Maarten, Hulanda, Merka òf kualke otro parti di mundu atrabes di e página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Kòrda bo por sigui nos tambe via nos página di Instagram ku ta Awe Bonaire. I si bo tin algu ku bo ke kompartí ku nos, gustosamente nos ta risibí esaki atrabes di awebonaire at gmail dot com. Yes, 27 di oktober tiki tiki pero sigur nos ta yenando tambe na e ultimo dianan pa aña di pa e dianan pa e luna dies di aña binti binti i mi yu no por warda pa ta djasabra pa ta Halloween. Dus mi a kuminsá investigá ta kiko tin asina interesante den e selebrashon di Halloween. Nos ta bin kòmbersá riba dje tambe den e dianan ku ta bai bini aki. Bon, papiando di kiko ta bai bini, kiko ta bai pasa, nos tin nos update di nos kasonan di corona aki na Boneiru di Covid 19. Ofishalmente nos ta bai duna bo i despues nos tin un yapa tambe pa nos por kompartí ku bo awe. Nos kasonan ofisialmente ta indiká ku te ku ayera 26 di òktober no ta tin un kaso nobo registrá di Covid 19. Ta mantené total aktivo na dos, no tin un persona hospitalisá. Te ku ayera tabata òf tin 30 persona den karentena, 126 persona a rekuperá pues i te ainda e total for di mart te ku awor aki ta 131 kaso positivo. Tres persona a fayesé a konsekuensia di covid 19. Bon, esei ta e sifranan ofisial ku nos tin pa nos kompartí ku bo, pero di otro banda tambe medionan sosial a indiká ku lo tin un kaso nobo ku lo bai wòrdu registrá ofisialmente tambe aki na Boneiru di Covid 19. Ta trata di un persona ku tabata na Hulanda di fakansi, a hasi su PCR tèst a sali negativo, pero el a bin Boneiru, kuminsá traha, haña síntoma i ora el a bai hasi tèst e bia ki sí el a sali positivo. Pues nos ta keda pendiente pa nos wak kiko ta bai ta e komunikado ofisial mas aki ratu en konekshon ku e kasonan di Covid 19 i si ta asina i si ta bèrdat loke medianan lokal ta bezig ta komuniká, nos lo tin esaki tambe mañan si e no yega promé ku nos programa finalisá. Si ta asina ora nos 31 ta bira 32, 132 i un total ora di tres kaso aktivo, pero ofisialmente ta e sifranan ku nos a kaba di duna bo awor aki i nos por remarká ku no tin un kaso nobo aktivo ofisial registrá te ku ayera djaluna 26 di òktober. Bon, dia 27 di òktober tambe nos ta para ketu na Dia Mundial di Herensia Audiovisual. Bon, esei ta enserá ku meskos ku nos tin buki, nos ta lesa kiko historia ta i nos por bai bèk pa sa kiko kultura i òf ken ta Adolf Hitler, ken tabata Malcolm X, bon tur esakinan ta parti di herensia. Pero Nashonnan Uní a entamá 27 di òktober komo Dia Mundial di Herensia Audiovisual, mirando ku mas persona tambe Tin kosnan ku bo ke mustra, tin kos ku bo por splika ku palabra mesun bon ku bo por mustra esaki. I e idea ta i e motivashon tras di e Dia Mundial di Herensia Audiovisual ta pa por trese personanan, kultura, kustumbernan di rònt mundu dilanti, manera mi a indiká, di forma ku nos por mira. Ta otro ku si nan mustra bo kon kushiná un bon kabritu stobá ku nan skibié i bo tin ku djis les'é. Pues entre nan mas ainda pensa nos tin produkshonnan lokal ku ta kategorisá bou di herensia audiovisual i mesora mi nòmber mi mente a pasa riba e nòmber i e programa Herensia. Esaki sigur ta un di e programanan di Boy Antoine ku ta ku ta kumpli i ku ta yuda nos sa Kiko nos herensia, nos kultura, nos kustumber i tambe nos hendenan boneriano a hasi? I no solamente papiando ku nan, pero tin bia tambe mustra pa nos por tin e herensia audiovisual pa kisas mi bisa tuma yetunan tambe por wak esaki. Bon, nos ke kompartí tambe ku tabata siman pasá tabata tin elekshon na States i manera nos a informá e partido Progressive Labour Party ta esun ku a gana e elekshon demokratiko despues di ku na mei 2018 Hulanda a drenta i a kita tur poder for di e koalishon akel entonces. I manera mi a bisa bo sa mi ta ta sa mashá dus mi a bai hasi un tiki investigashon i ta resultá ku ta e mesun Koalishon aki tabata tei na mei 2018. Pues pueblo Stashaunan a bai urna i a vota demokratikamente atrobe pa e mesun personanan ku Den Haag a haña ku no tabata maneha Statia di e mihó forma. Pues ami ta pendiente pa wak awor kiko ta bai ta Den Haag su siguiente paso. Nan ta keda den e direkshon di duna Statia mas outonomia i laga nan mes goberná nan pais awor ku PLB a gana e elekshon òf nò. Bon, tempu so lo indiká esei na nos. Promé ku nos entra nos tópiko di awe tambe mi ke bisa bo ku entrante promé di desèmber ta bai tin kambio den e tipo di klapchi vuurwerk ku nos por kumpra. Pues e kambio di aña 2020 pa 2021 lo ta bai ta kompletamente diferente. Bon, pa kuminsá tin diferente kategoria di vuurwerk. Nan ta kore den kategoria F1 te kategoria F4. Te ku awe i tambe te ku promé di desèmber nos, personanan komun i koriente, por usa kategoria F1 te ku F3 i F4 ta pa e profeshonalnan. Pero entrante un di desèmber akinan ta bai bin un kambio i e F3 tambe ta wòrdu añadí na e tipo di vürwèrknan ku profeshonalnan so por usa. Pues pa nos komo personanan komun i koriente ta keda kategoria F1 i F2. Awor, mané aña 2020 a bai, mi ta spera ku hopi tabata e personanan ku kier a kumpra kategoria F3, bo sa esnan ku ta zona ku kasi bo ta sinti fundeshi di bo kas tambe ta tembla. Dus esei ta un dje tiponan ku ta kai den kategoria F3, e tapijtnan grandi chines nan ku mayoria establesimentu ta usa na fin di aña pa sera aña kuné, eseinan tambe nos normal lo no por bai sende mas entrante promé di desèmber 2020. Pues kiko ta keda? Den mi manera di wak e vuurwerknan di mucha, e strea, e pufpafnan, e galiña ku ku gainan ku ta drai rònt i saka lus, dus e tiponan ei ta keda i si bo por tin par ku ta hasi zonido ku ta kai den kategoria F2 pero nan no ta bai ta mesun potente outomátikamente manera esnan F3. Pues tuma bo nota di esaki den transkurso di dianan ku ta bai bin tambe nan lo komuniká esaki ku nos. Dus pa tur esnan ku tabata warda nan sèn pa kumpra e vürwèrknan di mas potente, esaki lo no ta bai ta e kaso entrante 1 di desèmber 2020. Bon, ku esei tambe nos a yega pa nos ban kompartí nos tópiko di dia. Awe nos ta bai kombersá ku Ruelton Today mas aki rato ku ta un fotógrafo i ta p'esei nos bai dediká un tiki tempu na fotografia. Ami mes tin mi ami ta pensa ku par di filter ku bo ta haña riba Facebook òf riba Instagram, mi ta kòrda Eric, e e poppetje hele tambe. Snapchat, juist, at e nòmber. Snapchat, bo ta kuminsá pensa ku, ey, mi mes por sa ku potrèt un tiki profeshonal. Ta mas aki rato nos a bai kòmbersá esei ku Ruwelton, na ki momentu bo ta un fotógrafo i kon bo ta bira un fotógrafo. Pero ku e tipo di telefònnan ku nos tin awendia, Ah, ku kuater, sinku, tin di nan ora aki ku asta seis kamara dilanti i patras, e ta saka kasi mes bon ku un kamara profeshonal. Dus, fotografia ta algu ku bo por hasi komo un trabou òf e ta simplemente un hòbi? Ta kosnan ku nos tin ku para ketu riba dje. Bo ta mira ku hopi persona ta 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 gusta ku sigur e mundu digital manera nos ta den, saka potrèt asina tantu ku nos tin telefònnan ku tin mil i piku potrèt ku nunka nos no a traha un álbum di dje. I tin bia ta kita si for di e sintimentu di bòltu página anto konta, Hey, akinan nos a bai Paris, akinan ta e dia ku Tanchi ta hasi 75 aña. Sa e ta kita tòg di e di e nostalgia aki. Pero, sigur ta ku nos telefònnan i e mundu digital ta hasié fásil pa nos tur por bai pensa ku nos ta un tiki tòg fotógrafo. Awor, ki ora bo ta hasié profeshonal? Perdon, i ki ora bo ta hasié komo hòbi? Ban chèk e video. My name is Hiroaki Fukuda and I'm a photographer based in Tokyo. I built my photography career based on uh, my success on Instagram. So it's, uh, it started off as, as social media. Actually, the first time I took a photo was three years ago on Instagram. And it was never my intent to pursue photography as a career, but it's just something that I fell into. The reason why I got so hooked was because, you know, it was so simple. I could just use the camera that I had on me all the time, which was my iPhone. Two years into using the app, I got my first offer, and I think at the time I had around 70,000 followers. I work with um, Remy Martin, Dom Perignon, uh, Nike tourism boards, and I've also worked with Dior and Michael Kors. And I think also at the time, brands started becoming aware that Instagram could be a tool, tool where they could, you know, connect with a different audience. And I think that's when they, they started looking towards Instagrammers. Of course, Twitter has, uh, Twitter has its strength, Facebook has its strength, but uh, with Instagram, with the images, people are really connected to them. So um, it's a great opportunity for brands to, to, to kind of to connect with the people, you know, on a more personal level. So typically, uh, I'll go through the images that I shot today. I can just transfer it directly to my phone. I really like this one just because I, I like the light in it. I also like the mood with the one person walking down almost into the light. Uh, so I'll save that one. It's afforded me the opportunity to, to travel and, and experience the world in a way that I never thought was possible. I've been to a lot of wild places. Uh, Iceland is definitely on the top of my list. Um, Alberta, Canada was another one, and also India. It's really changed my life because you know, now I'm able to do you know, what I love to do in terms of you know, taking photos and seeing the world in a different way. I would say it's my dream job for sure. I like it when my followers comment that they, they, they feel something from the photo or like it brings back memories. It's that connection, it's that feeling, it's that emotion. I hope that's why people like, like my photos. Pues e kontesta ta sí, di hòbi pa un fotógrafo profeshonal, pero kiko nos mester hasi i kon nos ta bai hasié, ta p'esei nos ta kòmbersá mas aki ratu ku Roelton today riba esei tambe. Bon, nos tin un telefòn. Ok, nan ta regla esei pa mi. Nos tin tambe pa nos kompartí ku bo un un dokumentario over di un fotógrafo, Sebastián Salgado, ku ta un un fotógrafo hopi konosí i pa nos wak kon el a desaroyá tambe riba e área di fotografia i kon e mes komo fotógrafo tambe a desaroyá esaki. Ban chèk'e. A photographer is literally somebody drawing with light. A man writing and rewriting the world with lights and shadows. I first saw this picture here more than 20 years ago. What I saw profoundly moved me. There was a stamp on the back and a signature, Sebastião Salgado. Little did I know that I was going to discover much more than just a photographer. started in the little town in central Brazil. When Sebastião got a scholarship for a master in economics, he got married. One memorable day, Lelia bought a photo camera. The first picture he ever took was of Lelia, of course. The two of them made a bold decision together. He traveled to the four corners of the world as a social photographer and a witness of the human condition. His photographs called worldwide attention to the people of Africa and many other places. Sebastião was trying to shine a light on the fates of the outcast. He really cared about people. After all, people are the salt of the earth. Bon, di Salt of the Earth, si, manera e fotografo aki mes a bisa den e dokumentar, bo trata, bo ta wak mundu den diferente forma i tin bia na kolónan ku wowonan normal bo no ta mira esaki. Bon, nos tin, pasobra manera nos tur sa, Merka tambe ta den full swing ku elekshon i ya kaba for di Kabamentu di sèptèmber tabata tin e posibilidat ku merikanonan por a bai urna, manera nan ta yam'é early voting, i ta hopi ta e artistanan i personanan konosí den e komunidat merikano ku a hasi kampaña pa motivá i pa insentivá merikanonan pa bai vota, i espesialmente e Black Americansnan, e African Americansnan. Bon, pa ku esaki ta hopi politiko ta bai tin diferente debate, pero tambe programanan di televishon ku nan ta invitá nan na dje. Un di nan ku nunka no por faya ta e programa mas bieu na CBS, ku ya kaba tin 52 aña den aire, ku ta 60 Minutes. E ta un programa di un ora di entrevista one on one, e presentadó Lesley Stahl ku su invitado, e ta hasi e preguntanan i e tin un kontestá, bo sa, un un kombersashon ku sobrá di mundu por disfrutá di dje. Pero presidente aktual di Merka, Donald Trump, no tabata masha enkantá ku e forma ku Lesley tabata dirigí e entrevista pa kuné. Elis, bo tin e video pa nos wak kiko Trump hasi? Do you think that your tweets and your name calling are turning people off? No, I think I wouldn't be here if I didn't have social media. Well, but you the talk- media is fake. And frankly, if I didn't have social media, I'd have no way of getting out my voice. Do you know what you told me a long time ago when I asked why you keep saying fake media? yeah. You said to me, I say that because I need to dis- uh, discredit you so that when you say negative things about me, no one will believe I don't you. have to discredit you. But that's what you You've told me. discredited yourself. You know, I didn't want to have this kind of Of angry. course you did. No, I didn't. Of course you did. No, I didn't. Well, then you brought up a lot of subjects that Well, I said were I'm gonna ask inappropriately you brought tough up. questions. They were inappropriately But- brought up right from the beginning. No, your first question was, "This is going to be tough questions." Why? You don't ask Joe Biden. I saw your interview with Joe. The interview with I Joe never Biden. did a Joe it was Biden a joke. interview. The interview, 60 Minutes. I see Joe Biden giving softball after softball. I've seen all of his interviews. He's never been asked a question that's hard. Okay, but forget him for a minute. No, but you you're start with president, me. You're president, and Excuse me, Leslie, you started with me. Your first statement was, Are you ready for tough questions? are you? That's no way to talk. It's no way to talk. Leslie, one, one second. We're- At this point, one of our producers interrupted to advise about the time remaining in the interview. I think we have enough of an interview here, Hope. Okay, that's enough. Let's go. Let's go. In fa- uh, let's go meet for two seconds, okay? Thanks. I'll see you in a little while. Thanks. Be careful. Bon, esei ta presidente aktual di Merka, Donald Trump, ku no tabata enkantá kon Leslie Stahl tabata hiba e entrevista i no a wòri ku e produktornan ta bisa ni ku sesenta minüt no a yega, e tabata kla. I el a disidí ku e ta bai. Laga nos wak tres di novèmber awor kiko Merka ta bai disidí i si nan ta bolbe reeligí Trump komo nan presidente òf nan ta switch pa e demokrat Joe Biden. I si bo ke sa mas, e invitashon ta for di awe pa bo sintonisá djaweps nuebe or djanochi Skina Kayente kaminda Ramoncito Boy lo bai elaborá riba e tema aki, elekshon di Merka. Bon. Tambe awenochi ta sigui Game 6 di MLB World Series, LA Dodgers kontra di Tampa Bay Rays. LA ta li ta na kabes den e seri aki 3-2. Laga nos wak si awenochi ochor nan ta kaba e seri titulá na mes kampion World Series òf si Tampa ta tòg pusha pèrdè un di shete wega pa mañan anochi. Nos tur ta pendiente. Ami en todo kaso ta bay wak un par di hot wings pa mi check e wega ki rato. Eric, bo ta join mi? Ok, of course. Perfectly. Bon, prome nos bay pa un pausa, nos tin tambe nos pronostico di tempo balido pa awe, djamars 27 te cu mañan djarason 28 di october 2020 y nos pronostico di tempo ta bisa cu ta ocasionalmente nubla y tin chens pa un awaceru. Principalmente awe, posiblemente cu mal tempo. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 27 grado Celsius. E bientu ta supla ous i ta moderá te basta fuerte. E altura di ola ta entre un meter i mei pa dos meter. Esaki lo disminuí for di djarason mehinta te ku aproksimadamente un meter. Pues tene kuenta ku awe nos por tin un tiki mal tempu. Bon, si ta un tiki awaseru so, si e hende ta wòrdu, mi ta kere abo tampoko tòg, pero sali bon prepará si pa nos por bai kontra e tempu ku tin entre awe i mañan. Nos ta bai pa un pousa, ora nos bini bèk nos ta bai kòmbersá ku nos invitado di awe meinta, Ruelton Today. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bisa ku e avion ki tin mak ta bai laira, ni maske shen piloto bin mas di bul'é, e no por bai ku e laira. Na chikitu nunka mi a pensa ku mi lo ègt bira pilot. Tur ora mi mira un avion pasa den laira, mi ta wak ariba. Nan ta puntra bo, no tuma mi na malu, kuantu aña bo tin? Un pasero ta yega den avion, e ta puntra mi, Unda e pilot ta? Bo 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 tin un responsabilidat hopi grandi pa ku e pasaheronan. Tur estudio ku ta partikular òf no ta kumpli ku un kualifikasi doshé ku Hulanda ta rekonosé no ta bini na remarke pa finansiamentu di estudio. Tende, e kos ku nan ta hasi ta peligroso. Dus si bo mira pa di fout ku ta wòrdu hasi si bo ta konta bo mes. Fout trai fout garafal el a stapel nan op mi den. Retraso, senti ora no por keda afó. Bon, dus e dos kosnan huntu a pone ku e avion. Si e meneer lo bira bai bèk, e meneer lo tabata na bida awor aki. E momento kosnan a kambia, ku si nos ta kuminsá wak weight and balance. Duna tròt, promé ku bo sa bo lanta, spit ta bai, ko kuminsá pita, altura ta bai laga bo. Wow, un dia ami lo ta esun ku ta mandehando e avion. Ora bo ta baha bo ta mira laman ku seru einan, e ta erg challenging tambe. Pa bo pusha nanishi bou, despues bo ta lan hisa e nanishi bek pa bo baha mesora. So bo tin ku zòrg pa bo para, so si bo no para na ora, bo ta drenta laman. E efekto di Covid 19 ta ku tur kos ta totalmente plat den e mundu di aviashon. E problema ta cu ora un avion crash for un grandi a muri 400 hende den dia. Mas mas malo ta corona cu aviacion cu avionnan. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Terwende nos ta kontinuá den bo programa di awe riba e djamarsa aki 27 di òktober i manera nos ta indiká nos ta bai kòmbersá ku fotógrafo Ruelton Today. Ruelton felis mainta i bon bini den awe. Felis mainta pa bo tambe televidentenan danki pa e invitashon. Ruelton, mi ta tin un henter otro pregunta pa mi kuminsá kuné pero na produkshon di ku mi tin un puntra bo. Sí. Bo ta kòrá? Mi mes no sa ke ta nifiká, pasobra anto ora bo ta presentá ta asina e kosnan ta bai, sí òf no awó? No. No, ok bon. Nos ta laga e teinan. No produkshon e no ta kòrá. Bon, Ruelden bo tin, bo ta un hóben, bo ta un fotógrafo, e ta bo profeshon. Sí. Dikon fotografia profeshon di Ruelden? For di tempu ku mi tabata chikitu, mi tabata semper interesá den sakamentu di potrèt. Mi tata tabata tin un kámara di film ku e tabata laga mi saka potrèt kuné. Anto for di djenan eigentlik e interes a kuminsá. E tabata tin e Polaroid, anto despues e ta tin un di film gewoon. Mi a sigui saka potrèt, saka potrèt ku eseinan. Anto. Den 2015, eigenlijk mi tabata studiando mecanico di avion, anto den aña 2015 mi a cumpra mi prome camera profesional. Anto na e momento ey mi a eigenlijk descubri kico mi potencial ta den fotografia. Anto, Awor, splica mi, kico ta e diferencia entre Polaroid cu film? Film Un ta pol. esun cu ta chaka chaka nan? Si, Polaroid ta esun cu ora bo saké e ta saca e potret afó mesora. Ok. Anto un film bo ta saké riba un rol di film, anto e film mester wordo labá, e mester wordo di scan pa bo despues cu bo por wak e. Ok. Si. Duidelijk. Anto e ora ei bo tabata hasi uso di tur dos e tiponan di camera ei, cual di nan dos bo tabata gusta mas tanto? Esun di film, pasobra cu. Bo mester ta hopi precies anto hopi exacto con bo saca e potret pasobra bo no por haci fout. Den un rol di film bo tin 12 of bo tin 36 potret cu bo por saca den e rol ey. Anto si bo haci fout bo tira full un potret afo. Dus bo mester echt zorg tuma bo tempo pa bo por saca e bon. Anto tambe e angst cu bo mester warda te ora bo mira e potret mes despues. Dus e mundo digital aki ta checa of fit papa anto. Sí. Ok, bo tata tambe tabata haci fotografia of e tabata tin e camera na cas? E tabata tin e camera na cas, nos tin un par di foto album na cas cu masha tanto potret mes den dje, anto ya nan tabata gusta gewoon saca potret di tur cos. Sí. Ok, awor bo a bisa bo tabata haciendo mecanico di avion? Anto bo bai kumpra bo promé kámara profeshonal. Den e mesun periodo ku bo tabata hasi estudio di mekanika di avion ei? Sí. Mi Kiko a. tabata e motivashon pa bo bai kumpra un, e ta dos mundu kompletamente diferente, Roberto. Sí, mi tabata tin hopi ambishon pa mi ta un piloto. Mi gusta tur lokual ta trata aviashon, toren di kòntròl, avion ku eseinan, anto mi a disidí eri pa mi a bai mekániko di avion pa mi por sigui desaroyá den e área ei. Pero den 2015 pa kolmo tabata e aña ku mi a haña un trabou na otro kompania di televishon, mi a kuminsá traha enanan. Anto mi di e promé kos ku mi ke hasi ora mi haña un trabou ta pa mi por spar pa mi por kumpra mi mes kámara. Mi tabata tin un kaba si, e tabata kon un, nan ta yam'é un point and shoot, un kámara simpel, pero e no tabata tin Kòntròlnan manual pa ami mes por saka manera ku mi ke, no tabata ègt manera profeshonal. Dus mi a traha tres luna largu, spar tur e sèn, anto kumpra mi promé kámara den mart di 2015. Ok, anto era na momento ku bo a kumpra bo kámara e tabata inisio di ok, esaki ta loke mi ke, anto bo a disidí di legumai e estudio di mekániko di avion. Korekto. Anto bo a bai enfoká bo mes kompletamente den fotografia. Sí. Kiko fotografia ta nifiká pa bo, Yori? Fotografia ta nifiká un manera ku mi por, kon nan sa bisa? Mi por laga mira kiko mi tin den mi pensamentunan. Mi ta un manera pa bo por demostrá bo mes kreativamente, e ta un manera pa bo por. E ta un forma di arte laga nos bisa. Bo ta mira algu den sierto maneranan ku kisas otro hende no ta mira, anto e kamera ta yuda bo trese esei den un manera digital, físiko, laga nos Entonces bisa. promé ku bo klik abo tin e potrèt kaba den bo mente? Sí. E kamera, nan ta bisa hopi bia ku e kamera, bo mester tin e mihó kamera, bo mester tin e mihó kamera pa bo por saka e mihó potrèt. Pero no ta e camera ta esun cu ta haci e potret, ta e fotografo ta esun cu ta haci e potret. Hasta den mundo digital mes nos ta biba Hasta den aki. mundo digital, si bo tin telefon, si bo tin camera, bo mester por mira e potret prome cu bo pone e camera na bo wowo pa bo bai sake. Esey ta hopi importante. Mi ta kere awendia hopi hende ta pensa cu bo mester tin e miho camera pa bo por saka e miho potret, pero ta e wowo ta e cos eigenlijk. Pero kico ta haci e diferencia entre un camera Profesional y cualke un otro camera ta e lens ta ta. E ta ya mas caro e camera ta e ta mas profesional dus den sentido e ta haci e trabou pa bo realisa locual cu bo ta mira mas facil den sentido cu bo cambia lens e cameranan hopi bianan por bay den awaceru dus si bo ta haci potretnan di landschap keseinan bo por Naturalesa? si naturalesa bo por bay den awaceru ya e ta duna bo mas flexibilidad den kiko bo por haci cune. Awor tur hende ke sa bo a bisa bo a bay skol di monteur pa avion Si. Kua skol bo a bay pa fotografia ori? Mi a bay no mi no a haci mi no mi no a bay un skol pa saca potret mi a siña mi mes tur cos mi a Despues ku mi a kumpra mi promé kámara mi a sigui un aña, kasi dos aña pa mi a siña mi mes tur kos anto pa mi por train mi wowo fotográfiko tambe kon por saka potrèt. Ok, ora rewind. Bo a siña bo mes tur kos? Sí. Kon asina? Pasobra no ta manera bo a drumi anto bo a haña e informashonnan di. Di angel di di Dios, toch? Sí, no, korekto. Mi a usa YouTube, mi a usa hopi YouTube, mi a usa hopi Google pa siña kon pa traha ku kamera, kiko ta e kosnan ku mi mester sa, e norma i balornan den un profeshon di fotograaf. Pero hopi kos mi a siña mi mes dor di praktikando. Fotografia ta un trabou ku un hende por siña bo tur kos di lokual ta trata teoria, pero siñando teoria no ta desaroyá bo wowo. Bo mester bai pafó saka potrèt di tur kos, tur tur kos ku bo por mira saka potrèt di dje, anto poko poko bo ta sigui train anto desaroyá bo wowo pa mira e kosnan den un sierto Dus un manera. fotógrafo mester ta un hende kreativo? Hopi. Hopi kreativo anto ku Hopi pasenshi tambe foral foral. Hopi pasenshi. Sí, Sí. mi ta di akuerdo. So mi a lesa un historia di un fotografo ku ta saka potrèt di naturalesa ku a pasa 25 dia pa e por a saka e potrèt perfekto di un sunset. Manera. Sí. Sí, un sunset. 25 sekònde mes yo sa. Anto abo tin asina tantu, dus kon bo ta hasié? Òf Boneiru ta simplemente Boneiru perfekto? sí, sí. Mi antes mi tabata biba na Hato, anto. Kasi tur dia mi tabata bai ku baiskel, mi ta bai den toeristenweg, den naturalesa, anto mi ta kana rònt saka potrèt. Gewoon di letterlijk tur kos mi ta saka potrèt di dje. Tur dia mi ta tin un potrèt di bahada di solo. Anto si bo ta saka potrèt di un kos asina tantu bia, bo ta kuminsá haña un preferensia di kiko bo gusta den e potrèt i kiko no. Anto esei ta hopi importante. So ori mi ta bai pa lokual ku mi gusta, anto lokual ku mi gusta esei ta bira lokual ku ta bo imágen als abo als fotograaf. Dus e riba YouTube a siña tur kos tin sierto persona nan kanal di YouTube ku bo a sigui pa bo haña e les of ta randomly bo tabata search anto bisa ah esaki tabata interesante na mi wak ke tin di bisa. Si e tabata hopi randomly mi ta lesa hopi paginanan tambe di fotografia den e temporan ei vooral pasobra mi no tabata sa ainda den ki area lo mi specialisa den dje si. Pero ki tipo di potret bo gusta saka? Mi gusta saka di kasamentu, di evenemento anto potretnan komersial. Dus produkto, si ta pa kompania nan website, si ta di nan servisio. Pero mi wak bo potretnan di naturalesa bo ta bisa tòg parse ku bo tin un afinidat tòg p'esei. Dikon bo a skohe pa traha pa traha mas saka potret mas di hende i produkto i no naturalesa? Tempu. Sí. Ok, tin un momento ku bo tin ku ègt skohe ora ei. Sí, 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 sí. Mi ta pruba hasi esei ti si af en toe sali bai den naturalesa saka un par di potret, vooral di bada di solo paso den tur e drukte di saka potret pa kompania, pa hende etcetera, anto tin bia bo por pèrdè bo mes kreativamente, anto tin bia ta bon pa bo gewoon Bai den naturalesa anto saka potret. Djis recharge bo mes anto laga e naturalesa bole na bo ideanan nobo atrobe. Si si yo. Dus bo gusta e parti di naturalesa si? Si. Anto e ta bahada di solo, e ta flor, e ta bestia? Bahada di solo. Bahada di solo. Si. Kiko tin den bahada di solo nai? Mi ta kere nos ta privilegiá ku nos a biba riba un isla asina bunita ku tin asina un bunitesa den su naturalesa anto probando di kapturá esei den un potrèt semper ta keda un challenge anto esei ta hasié fun pa ami. Sí. Ami gusta esunnan ku bo sa ora e solo ta keda nèt manera riba klein manera asina. Sí. Di si bo logra saka un bia, mand'é pa mi. Mi ta mand'é pa bo. E ta mas fásil pa bo saka potrèt di hende òf den naturalesa? Natural, mi ta kere hende, paso nos dos, si, no dos persona ta mesun kos, kada persona ta otro, anto serka kada persona bo tin ku wak komo pa bo por saka nan bunitesa pa esei straal den e camera. Enton esei ta e uitdaging. Ok, dus abo no ta wak pa abo no tin hende mahos? No, no tin hende mahos. Esei ta ilusion esei ta. Ok, anto kon bo ta mira e hende? Bo tin un saba por trae di mi, kiko ta mi bunitesa ori? Bunitesa ta bo cara, bo smile, bo wowo. Ok. Anto ta mi responsabilidad pa mi por saca esei riba potret. Wen e aserká bo, Roeldo, mi ta bai kasa òf mi tin hasi menti ai, mi ke djis un potrèt di mi mes. Kon e proseso ei ta bai for di e momento ku e aserká bo te na e momento ku bo dun'é e produkto final? Ok. E promé kos ku tin ku pasa ta mi tin ku haña un un lista di kiko e trabou ta. Kiko e tarea ta, kuantu ora e ta enserá, kiko ta e lokashonnan. Anto mi ta purba di laga e kliente splika promé kiko su idea ta pa ku mi servisio promé ku ami splik'é kiko ami ta hasi. A base di e informashon aki mi ta bai traha un pakete. E pakete ta inkluí laga nos bisa e sakamentu di potrèt, e editing di e potrèt. Anto nos a yega na e kasamentu eri. Kasamentu ta yega, nos a saka potrèt, tantu di makiyahe, e seremonia, anto e parti di e fiesta despues. Nos a sali un kasamentu ku por ta 3000, 4000 potrèt. Potrètnan tur mester bai wòrdu sortí, anto nan mester bai wòrdu editá. Na final ku e potrètnan wòrdu editá, nan ta wòrdu pone riba un wèpsait, anto e kliente ta haña esakinan pa e por wak. Pues ere tur kos ta digital? Digital, si. Ok, dus e no ta haña un hard copy, mi sa komo tin ku bisa esei, un potrèt den su Un man álbum? No, no nesesariamente un árbol, pero si mi gusta e potret ei, bo ta, bo por duna mi di, di Mi print? tin, sí, mi ta ofresé tambe servisio di print tambe, sí. Ok, kon grandi? A3. Tremendo, sa net meimei, bo a keka. Ok, dus bo ta mas interesá pa sa kiko e kliente ke ku pa nan sa kiko abo por ofresé. Esei ta, e ta algu importante pa e fotógrafo tene kuenta kuné? Sí. Al final ta e kliente su deseo ta mi responsabilidat, pero e ta keda na ami kon ami por tuma su idea anto pone mi kreatividat den dje, krea algu di mi mes a base di lokual ku e ke. Anto klientenan ta gusta esei hopi. No solamente bo a dun'e lokual ku el a verwagt di bo, pero bo a surprasá su espektativa pa ku bo servisio i bo potretnan. Interesante. Sí. Awor, ora un hende ke bira un fotógrafo, abo bisa fo'i chikitu bo tabata gusta potret, bo tabata mira e e e aparato na kas, bo tabata us'é. Fo'i ki dia i kaba bo tabata sa ku ta fotógrafo mi ke bira òf a pasa algu anto e riba bisa esaki ta mi profeshon? Mi tabata sa ku mi lo kier a hasi algu ku fotografia pero mi no a pensa mirando awoki kon leu mi a yega ku mi lo ta akinanan. Den sentido ku mi tabata tin hopi aña kaba ta desea di ta den e merkado di fotografia na Boneiru pero el a bai hopi lier, mi tin ku bisa el a bai hopi lier. Mi a hopi agradecido pa tur mi clientenan cu a kere den mi y mi trabou, anto mi a mira cu semper tin espacio na Boneiru pa mas fotografo, anto mi di what if cu ami ta forma un parti di esey. Y tambe semper un mi deseo tabata pa un studio fotografico tambe na Boneiru. Si. Si bo tin un studio tambe to? Si, tabata tin. Tabata tin, ok. Dikon tabata? E tabata algu ku mi a tuma e risiko pa hasi pasobra ku e tabata un deseo hopi hopi grandi pa mi tin e studio profeshonal pa saka potret na Boneiru. Mi tabata tin esaki kasi dos aña, anto al final mi di lokual ku mi por hasi den studio mi por hasié unda ku ta. Anto e tabata un proseso pa mi por siña mi mes tantu responsabilidat komo un empresario, pero tambe e eksperensia di tin bo propio studio físiko pa saka bo potret. Anto awor ki mi por bisa ku mi ta hopi bon. Pa check e box. Pa check e box ei, si, sigur sigur. Awor bo tin bintikuater aña, Roelton. Bo ta papia manera. Bo sa ku mi ke bis'é, pero bo ta ku manera ki mi ke men, toh? Sí. Ok. Ku bo tin hopi eksperensia entonces esei bo tin, pero na edat mas grandi, kon ku un edat asina yòn bo tin e responsabilidat pa karga algu asina grandi? Mi ta kere hopi dedikashon. Bo mester tin hopi dedikashon na bo profeshon. Bo mester tin, bo mester commit bo mes ta dje. Mi ta kere ku si mi lo no tabata tin asina tantu interes i dedikashon, pasenshi, perseveransia den e trabou aki mi lo no ta kaminda ku mi ta awoki. I mi kier ta ègt, mi tin e meta di ta e fotograaf den Antias, den mundu mes. Anto e tipo di drive ei ta pone ku bo ta sigui pusha, pusha, pusha pa bo hasi e mihó trabou. Pa mehorá bo mes. Mehorá bo mes. Tur dia. Sí. Pero ta, e ta, e ta bèrdat ku ora mi wak mi edat anto tur lokual ku mi hasi mi no ta pensa ku ta asina tantu kos mi a hasi e tipo di aksesonan, e tipo di hendenan ku mi a konosé òf saka potrèt di dje. E ta e ta tipo di kosnan ku kisas bo no ta tende otro kaminda. Eksakto, no bo ta tin ku bintikuater aña, dos aña un studio, mi ke mende un ta e invershon kaba pa bo tin un studio fotográfiko. Na bintiun aña. Dus p'esei no, dus. Bintiun aña mi a habri e kantor, si. Pa bo komprondé ku e no ta e no ta wega. Tur hende por bira fotógrafo? Tur hende por bira un fotógrafo. Asta si bo tin un iPhone mes, bo por bira un fotógrafo. Pasobra esei ta yuda bo. Ku un iPhone? Si. Oh, Jeff, bo por check un pida papel pa mi? No sa ki ta pasando, pero m'a yora. Asta ku iPhone bo bira un fotografo? Si. No. Mi a yega a hasi un Tu bia wòrdu bou tur e un. kamera profeshonal na kere. No, pero wak, mi a yega a hasi un challenge un bia. Ok. Mi a hasi un photoshoot, no ku mi kamera pero ku un iPhone. Un photoshoot? Si, un photoshoot. Henter e photoshoot tabata ku iPhone. Anto e challenge tabata pa e telefòn so ta mi úniko kamera. Anto pa mi hasi un photoshoot kuné. Anto bo a logra? Anto mi a logra kuné. Anto e kliente tabata kontentu ku e resultado? Sí, e tabata hopi kontentu. E no tabata algu pagá, zeg maar. E tabata algu gewoon pa fun. Oh. Sí, anto nos a saka potret, nos a bai kant di laman, saka un par di potret anto. Fásil. Anto e ta algu ku ta un servisio ku lo bo por duna? Of bo ta bisa e tabata un experiencia si, anto e ta ok asina. Si, so tin bia ora bo tin tur e ekipo profesional tin ora ta bon pa bo step down anto bai bek na laga nos bisa e roots di kaminda ku bo a kuminsá. Ok, awor Ruelton bo ke bira e fotografo di ya nos bisa ex Antillas, bo ta fotografo na hopi okashon ofisial di selebrashonnan di Boneiru, 24 aña bo tin. Kiko mas? Hollywood? Kiko ta e siguiente paso? Kiko ta e siguiente big thing ku Ruelton ta aim riba dje? Mi kier ta, mi kier bay specialisa den fotografia comercial. Tur compania, empresario, hendenan cu ta traha producto na nan cas cu tin un servicio, mi kier ta e persona cu ta yuda saca potret di nan negoshi den un manera creativo, un manera hopi nechi pa por, con nos ta bisa? Promociona nan mes. Promociona nan mes. Riba un nivel altisimo. Riba un nivel altisimo. Awor ami cu mi filter di Snapchat tambe ta un fotografo? Sí, un polaco. Serio? Sí. Ok, era ki rato nos ta pone nos ta share riba nos Instagram pa nos wak kon bon si e por. Kon tin ki guiansa di Ruelton automaticamente. Ok, Ruelton, despues di awe, no, nos ta drentando fin di aña bo por bisa, nos no tabata tin e aña manera nos tur a spera binti binti double di tur kos, dos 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 sero, dus nos tur a kere ku nos ta haña double Di hopi kos, por ta nos haya dòbel sí, di hopi mas determinashon. Kiko, kiko binti binti un ta, kiko Ruelton ta spera di binti binti un? Binti binti un mi ta bai sigui focus riba mi kompania. Mi tin deseo pa bai habri algun servisionan mas di mi negoshi. Manera? Manera, por ehèmpel, video. Interesante. Sí, mi ta bai hasi esei. Mi tin algun kos mas ku mi no por menshoná masha detayes awoki, pero otro aña ta bai ta sigur un aña mas. Pero tur ta keda den gramo, e rango di fotografia visual, audiovisual ku video tambe den dje. Sigur, sigur, si. Ok. Covid a dal bo duru òf abo ta manera Hello Covid. No, mi ta kere Covid a dal tur hende un tiki, vooral den área di kasamentu. E kasamentunan a baha basta. Pa motibu di aglomerashon di hende no ta ègt posibel pa hasi un kasamentu, pero den último lunanan ki kosnan ta kanando bèk, back on track, nan ta bisa. Sí. Great. Ruelton, hopi éxito. Danki. Anto mi ta spera ku mas gratu òf despues nos por wak bo komo un fotógrafo di Fashion Week, New York Fashion Week, weet ik veel, òf ni? Òf no? Mester por to. Mester por. Mester por. Mi ke menta, wou bo tin 24 aña, mi bo stòp i bis'é. No, pero hopi éxito anto. Nos ta keda pendiente, nos ta bai saka nos Snapchat pa nos kompartí ku bo aki ratu riba nos página di Instagram. Tur kos bon Ruelton, anto nos ta keda vigilá bo. Awel si. Nos ta keda vigilá bo. Danki. Anto, anto bo tin ku primintí nos ku bo tin sa un potret di e team di awe. Un beki. Nos ta Awel keda bon. bo. Hey, esei ta balo. Nos ta bai pa un pausa, ora nos bin bek, nos ta kontinuá den awe. Nos a. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Mi ta tap tap, tap tap, paga fes fes. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomátiko, haña plan malis tambe un bei. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fes fes. Mi ta tap tap, mi ta tap tap. Tap tap, paga fes fes. Keda kla rápido. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, ami a saka mi potret di Snapchat huntu ku Ruelta. Nos te kompartí un mes aki via nos Instagram página. Nos tin kompartí ku bo ku ayera MCB Boneiru a lansa un servisio nobo ku yama Contactless. Awo Eric a konfia mi ku su pas, anto Eric tin su logo di wifi aki riba. Dus awor aki si Agney ta den e posishon di bai Contactless ku Eric su pas te ku 50 dòler. Tur kliente di MCB ku ta disponé di nos online banking, for di awe lo por kuminsá hasi uso di tap. Kiko presis nos ker bisa ku tap? Bo ta mira e señal riba bo bankomátiko, e señal di wifi, i tambe tur terminal ku tin e señal di wifi lo bo por bai hasi pago dor di simplemente buta bo karchi riba e terminal i bo por hasi pago te ku 50 dòler akumulativo. Ke nos ke bisa akumulativo ke men bo por paga na un establesimentu dies dòler, unu bo paga 20 dòler, unu bo paga 5 dòler, asina te ku bo akumulá 50 dòler. Na momentu ku e yega 50 dòler bo próksimo kompra mester ta chip. E sistema aki lo ta un sistema ku bo no mester duna e kahero bo bankomátiko, pasobra e orita e parti di higiena nos ta papiando di dje, e ta safe, e ta fásil i e ta lihé. Dus bo ta disponele, bo no mester hinka bo pin, bo ta tende e pip i el a haña e kontakto. Pues manera nos a bisa e ta akumulativo te ku 50 dòler i na momentu ku bo yega 50 dòler pa bo mes suguridat lo bo tin ku hinka bo pin sekreto pa e bolbe aktivá pa e siguiente kompra bo por kuminsá akumulá atrobe te ku 50 dòler. Esaki manera Leo bisa ta un pago, un sistema di pago ku bo por hasi mundialmente, ke men no ta na Boneiru so, na rònt mundu. I e great di esaki ta tambe ku Manera ku bo hasi un pago via tap, lo bo risibí un email na bo email adrès ku ta mará den nos sistema ku ta bisa bo bo a tap na tal establesementu tantu montante. Esei ta hopi great pa tur hende ku ta bai hasi e pago aki. Nos tin taba bastante establesementunan, entre otro supermerkadonan, panaderia, pump station, ku ya kaba tin e terminalnan aki i tiki tiki nos ta bai na Expandé esta pa pone mas di esakinan na mas di establecimentonan pa nos clientenan of tur cu tin un bancomatico cu tin e señal di wifi aki por bay haci pago via tap. Tambe si bo no ta desea pa haci e pago via tap, si bo no ta desea e funcionamento, bo por sea yama nos na 715 55 20 of bo por manda nos un email na nos email adres Customer.support@mcbbonaire.com pa sea bo desaktivá e opshon aki òf pa mas informashon di esaki. Pues nos kier a invitá un i tur tambe pa bishitá nos página di Facebook MCB Bonaire Events pa haña informashon di e tap i tambe na kual establesementu tur bo por hasi uso di e tap pasobra nos ta bai ta aktivá e lista aki kada bes indikando na unda tur Tin e terminalnan aki di tap ku bo por bai tap ku bo bankomátiko i asina paga fásil, safe i lie. Fásil, safe i lié ku ora protehá bo pas sí, no? So nos a tende kaba ku tin un kaso di skimming ku a tuma lugá na Boneiru den e dianan aki. Pero sigur sigur e ta un manera fásil, lié pa bo por hasi bo pagonan te un máksimo pa dia di sinkuenta dòler. Bon, ku e informe aki tambe nos yega na final di nos programa di awe p'e djamarsa aki 27 di òktober di aña 2020. Si e kurpa nan no tin ki kibra e salú, un pronto rekuperashon. Si bo hasi aña awe pa bien un brasa fuerte for di aki un sunchi grandi pa bo. Mañan nos tin un otro programa interesantisimo pa nos bai kombersa ku direktor di Orco Bank John Soliano riba Mi ta lag'é pa mañan pa bo chèk'é. Bon, nos ta topa mañan den un otro awe, kòrda e tempu ku bo tin semper semper ta pa awe. Te mañan ku poder di Dios.